الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rataren ganna nan cu kuɲi, na su xanta, na su mama, na su jura. Lenki o na tenenŋe ɲali. Min nati o na tenenŋe ɲa de ti lonayi. Saban panan tampille a do tummu. Hijiriya nga 1443. A ga gemu février n xason 28. O ga taxu tampille ke si wo jabinden kamma xo ladan moxo. Xindiye deben noxondi, Konakiri jamanen di. O go jatigindo gidado xanan banŋe, Alhaji Muhammadu Sharif Darame, mugu Badugula, a taxunten ga xindiye a do Konakiri. O da kaxada daru fatawa ke, o da urdu ŋutuwa, o da lenki dettillay. O taxada ngani o dangini katta xindiya ho lenki. Xa Alla mara kutu. العبد قوال والرب فعال. Komeni ko ŋana ɲaŋana ni Alla. Alla maxa dangi yalla kutu katta Konakiri ya lenki. O fay finna xindiya. Bagada ke ga urdu ŋutuwa. Nga da xumbane ya dettillay. Bawo i na yanqandini xumbane ya. A ga xo lenki dan ku fatawonu benu ga yanqandi xadangani. O di wutu wuri, o mi wutu lenki. O da Alla ɲaga ti tunkaxun ŋa. A di fonnan ciraxundi hinne, a na hurun nema. Misilimo. Be ga nema a yi na jidi. Be ga nema ntana a yi na boga kamma. Na wa tunton caga jamana wa tumbara ken bagandi na kasurankon bagandi. Talibondo xarlemmo na xaran ke ma sakkanne ondida. Ni fiji bun timmandi, i duguta halle xaranŋe yalla ganti biremo xolla samanti. Arna ummotonun na hambugu i tuwaxu kedi. Terano na xeyi siruwa, na kahitimpi nondi, gollimpi, saxurampi. Yaxari mundano, igu mundano, lem mundano, haji gumencu lew, hammi gumencu lew, silami ɲagananga, haranganto to, harogantanto duwanda. Ay na ɲunumunun buruxa, ay na npammin jara, na xota bogan kamma. Sere be tambogayi arna tuga, wakansi liyano nani wondi, benu gari wakansi na langindi jamuro xeerin. Da wuyinun putu saha kamma, wase kamma, tenkuye kamma, dejo kamma, na fitnanun kari. Yello sirugana Alla ɲi fanay gafe. Ke su hana be ga yere. A ta sahante ɲani ba nanti saybanu kuyugonu, ridwanullahi alayhim. Nanti saybanu kudu banun be. Adami hammi nanti Alla fari sende ngana fati kane su, sallallahu alayhi wa sallama. Ina Aishatu yaxiniya. Ma kine ke mu kawanda na yego ayiba. Nanti sayba yego anda mu amullinko nanti annabi gana fati ke kane su. Ummuna Aishatu iwa yaxini magana barade. Malla gantaxa a ɲanxaɲi nanti, وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله. Anta fatanta xada xana fare lagana sunondi. ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. Anta fatanta xada xana annabi kagu ɲaxaru ɲaxi a fati falle abadan. إن ذلكم كان عند الله عظيما. Laha jabi soran ke aya konnan. الجواب. Wonati jabe nga. جاء في تفسير زاد المسير في علم التفسير لابن القيم. Ibn al-Qayyim tafsiri ɲa toxoni ke Zadul Masiri. Nda wari ke tafsir noxo nga rahimahullah. عن ابن عباس قال, nanti Ibn Abbas a jaabi, كان رجل من أصحاب وسلم, sere go a ɲa gelli annabi saybanu. قال, a ga ti, لو توفى رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجت عائشة فأنزل الله تعالى ما أنزل. Ko an ga ra ko moxo be jo, nanti, sayba yigo nda ke ko nanti, Annabi ga nta kota su Aishatu, i ke na yaxiniya. Alla xo sa aya ɲankandi, nan da Annabi kagu ɲaxaro, a nta fatanta xa gi wutu a fati falle. Wa za'ama Muqatilu, xaramoxo Muqatilu la ko, nan ti sahiba ke be ga ra ken digame ko, Talhatu bun Ubaydillah ya. Ibn al-Qayyim la ko kundu wa i kitaben noxon, Zadul Masir. ولكن لا أدري صحة هذا الأثر، وربما الأثر صحيح فأنزل الله الآية، وربما أنزل الله الآية هكذا من غير سبب النزول. Xa asaru ke sahantaxu nta tu, yelli ke asaru saha walla a ma saha. Mona ke xili asaru yimme ayi ba, fi ilmi al-mustalah, nta ke ɲimme tu fina. Ke xisa ke, ke xibare kundu saza, nanti ma saha ma ma saha, nti waxu nday. Awa Jabir Masiri n ken noxon, n ga ma mungu ne ma walla, tafsir li Xajini n xa noxon. A ra wa ɲini ke xibare ɲa, Alla ra aya ɲa, a ra wa ɲini xa seri su ma ke digame ko, Alla ra aya ɲa n xa me na soro ɲa kane kutu. N ga hillandi be kon nanda, ma fayda wari ke tirindi ndeyde. An ke kesiyo kulu sasa, fayda be ga yi, ma waray. Yalla gana am kanna maxa daga am putu, kattana ho simma katta saybanu kuya. Hara gane ke gana saha, a ra wa ɲini saybe kana ke kono, Aishatu tuwaxu nga boye. Aishatu men da Nabi kagu ɲaxaru kuyi tuwaxun po gaboye. Inda no xo ku a xortini katta sagandi manu kuyi moxo be de. Mba kanuno ɲanga tanke kesi o gelle hari fayda gayi di fattoti. Allahu. Wa su'alu thani, kesi o hillandi be ga yere, gemene na si gemene, ndati gello ga xanne, soninko gello ga xanne yere. An ga du sinkiɲinten ken duwinten. Na wutu an toro ku kara ke yanqana. Gambi soninko ku na ti gemenen ŋe. I ga tini sinke na sinke mara sunna ɲani. An darga na nga sini. Walla makaruhu ɲani an ga sini. Sere kankan bara ɲintu ku. An darga na nga kun xa sini ba. Walla malla kun kun cini. Al jawab. Jaabe ŋa, لا أرى في ذلك بأسا، لأن ذلك المكان لا تسمى لحية، والله أعلم. Na jemene ɲinti ku si, ntuwaxu nendi, a do n pahammi nendi, ma basu waray. Bawo, o nta ron xilli sinxey. Sinxe ke tuyinte ɲani. Jemene ŋe ke kankan baru ku intu yanqana. An ga ni wara ken kona farampare na, a wa nta la ɲambana. Xa xo nanti kun xa sinden paramunten ni, xo sinxe ke misinde, ntuwaxu ntay. Dalli be gi maxa so a fakar ke sasa, o nta non xilli sinxe. Hadisen xar do sinxe ɲa. Gella ga nani kuna, dalile ga na ri nanti ayi, jemene ɲinti ko anta sini, sinxen kite ɲani da. Aha. O kudo xollo, o kudo xollo xore en jende mi. Iti hare do korde mi. والسؤال الثالث. Kesu wa sikkandi ɲa hayre. تزوجت منذ عام والنصف. تزوجت منذ عام والنصف وزوجها في السفر وبينهما ولد واحد. I yaxiye sine do taxande. Lembane wili kinanaxa, i kina wa terranŋa. Kembe da ɲogo mari di ma. Xa kota be ga xo lenki hinum paraxi. An ti téléphone ni. I ken da tele ho birenu, a ga ma ti tanti maxa, i gol ɲa la xeɲa. Bire tanti maxa, i ri kapale mo ɲa hay dome. Bire tanti maxa, i giri goyira nga wacce fay xenxeneya. Ke yani tan, inda mana su tay. Kebe gari talla mama, sasa kundu kenni, i da message go a xey kattay. I ga na message xey kattay, a na terin kana an ti jabini, hara ga nani i ga na tirindi foy, an ti jabini. Xa kebe gari tallan kari ken kota, a da xalisi ɲa xey kattiya, wistoro ɲom. An ga tangana xey, i na kasi ɲa kinnanga. Xalisi ke koddungayi. A da kahiti ke, xa ga na xalisin xey ti kahiti be. A da kahiti ke koddu, xalisi ke koddu ɲa kahitin xey, a foto ɲa xey kattiya. Ama hari kuɲi sakana ti da xalisi ɲa waranga de. Aw. I da message ngaray. I tanken xanna xalisin xey, hari kuɲinde. Hari nanti da xalisin ngaranga. Est-ce que an ke matu an digan xanne ke an pammin tay ke da nan xoto xalisiya? A ti har ke lenki a mi jabi. I ga ken noxondi i portable n kusa bono. Message ni ku buruxe. Photo ke be ga da xey katte xalisi ke photo a buruxe. Katti ga xalisi mbagandi. I da message n xey. Nan tanga da xalisi ke be waranga da xalisi ke photo be xey koddu ke. I portable n bono de. Iyo, an bay here ɲana na ille photo ke ritini. Tasi daga katta banki gumun ŋa. I na kinna ŋa hari foto heganta maxa. I ga ma kinna ŋa xa, ken na ɲa xibare. Alhamdulillah. I ke ken daga. I da xase kita. I ga da kara yiti da kita. A di ɲamari da xalisi ke taxandi i di gubudon naxa, xo i na ho kini i gubudon ŋa. I yiri mungunu do, a ga kina haqqe be kini i gubudo ke yi. I da message ŋa yi xadi. Nanti, anti na mani me kini i gubudo ke yi de. I mungu, har lenki, a mi jaabi. Pourtant, ken ga na message ŋa ya ŋa. An ga na tarda jaabini, ken pay doxoɲe, xa daga message nun jaabi, xa daga téléphone nun korosi, an doro fo ŋa na, ken pay doxoɲe yi de, a ken pa kamma gi sago ɲa ɲaani ya kuntu. Wacca, i ga ga hanke kebe, i na mulle ŋari tranquille. Bo i kiyana message ŋa lay. Xa kente message walliye. I kiyana téléphone ne, an di téléphone. I ga na téléphone, a na kari wallen. Sasa ke, i ga haga pare ke yi. I na message walle ŋara. I nta xa message wallay, i nta xa téléphone ne, o n toxo me da kundu, xalisi xeye ke yani, a na xalisi xeyini xason di tabane ya, ken de tigana kiɲe, a ga da xey, a hay, a ga ma xey, a fay. Alhamdulillah, fabanu ŋi maxa, gida ɲugu ŋi maxa, gida wi demana, i di re mulla ga birene, hara ke ŋa ma xalisi kiniya, i n toxo me da kundu katta Alla bille ga moxo be ɲaana, i nta xo a ka ke yuti kundu. An doro ŋa di. Ho be ga ni ganta munde yaxu ken bugu, i kina fillandi ɲaani. I do kina fata, i do kina fanan pateya, i do ke ganda hata gadi, soro kum maxa daga ti ke ma ɲa. A ne ga toro be di watu. I ti na ke ya saxun do wori al jawab. A na ti yaxare ke da ŋa ni jaabe ŋa. نسأل الله لك فرجا قريبا وفتحا ويسرا. O da Alla ɲaagana newoye karama, na xota mugan kamma jewoye kamma, na ɲaxanji ke sura, an cuno ke na harawo, na ɲaŋa maxa sawoye ŋa wa faniya. Nga hillani be konnan. An ga da hinin ko wa ga ni kundu wa ga ni kati, an kinan kan Alla. Amma ga ɲa. An kana Alla, a kamane ŋa ni Alla kebe, o su kamane ŋa ni Alla kebe, a na tu nanti, أن الله كان عليا، a na tu nanti, أن الله كان عليا كبيرا، a na tu nanti Alla wurginte ɲa ni, a ya ŋurginte hoho dambe, a ya n xoro hoho dambe. وليعلم زوجك أن الله حرم الظلم على نفسه وعلى عباده. An kiina na tu nanti Alla, a toɲaŋunden paramu i du maxa, haramu koman maxa. An kiina na tu nanti duna koton baraxineya de. An kiina na tu nanti sagon na Alla da. An maxa sangati Alla koma yaxaren ŋa. An maxa sangati mumini yaxaren ŋa, a do silami yaxare. Fa maxa sangati renmun mayi. Yalla ŋa nta munda yaxaren ŋa ra. Qur'an da ra ke ɲa ko. Fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsanin wa thaniya wa thalitha. Lahi sikkandi be konno. Lawatinin kanun tenta i gundaŋani fofo i laxara kotanan xoto yaxarun kara. I ku benu ga terraŋa, i yaxun ga yere. Makka ni da hoho da mbey, nan xoto yaxarun pakke. Walla hari i ku benu ga kara yeren kunne yimme. Yo, yaxaren ke ga kara yeren kunne, a do kinen ga me kamma yere. Nke xoni ke ma kanu i gunda hohoyi. Nga kanu o yugu da ngani hoho da mbey, nanti Alla maxa daga, o maxa problème kita Alla banŋe xumbane. Yaxaru ku i haqqen ŋa kappe, n kanu i xoton ŋa. Bawo sere i gu gabe, gabe, gabe ɲa n cangana ti yaqqen ŋa. I na toɲa, i na xonnon coyinday, i ni sagol laganday. Billahi alayka, nan dirni ti Alla. Ke golle be kundu yaxare ke ga da ko, xa do Alla naxa, ken xawa yaxundi. An nan du funo. Har nan kagu ɲaxare ke jaabi. Har a ga da xalisi ke be xey kunu sasa nan tando an gubu do ke na taxandi. Nke be xa ke c'est pas normal. Pourquoi? Ken na yaqqe ɲa yi. Xa kesu. A ken pay sago ɲa tara ɲinan kamma. An ta sago tini xeti. An tan téléphone ne. An ga na téléphone. A na diga mbonen ko nanda. An na message ŋaray. A na baran jaabini. Ken na gando Alla naxa. Ke kiɲe key. Kayfiyati ke su, i xo a dan ke butte su, yilla an ga na tu ke, an da mani fo dabari. A da koba, nan dan da ke a dabari. Har a ga na ŋa da ho a dabari. Xa da digamu xa na ɲama, maxa ɲa xo ta do xuro. Fara mati ken xa an ta tu me hari bi, an da mani ɲa ŋa yi. Subuhantan ke, toxon kaji de, an gubu do ke ga na message ŋaray. Ani, wallahi na ken jaabini ya. Et pourtant ken pa wali yaxara ɲa kundu. A ra wa ɲini kundu haga butanke ŋa, mata mana France mana minna. A do wali yaxarun pay soyini a ma ga xete xeeri. Mar. Billahi wallahi xoroma zabari. Ho ho ɲino kane, kebe laganta a toxo konno. Ke hay keta. An na buta ɲaxen ŋa. An na ɲa xo ta do xuro, wandi yaxaru an do kunna sehe, an do kunna sanga, an do kunna kallu ngora xunda bari. Yaxare ŋa da ho da bara ŋa xa da digamu xa na ɲama, maxa wandire men toɲa, maxa fitna, maxa roxanta hasayi. Yaxu ɲanda kiɲaŋa. An kina maxa marasa nanti ni go ɲa an ken yaxare. Ken na maxa marasa de. An maxa marasa nanti wasa harra. An maxa marasa nanti yampuna ŋa sembe. An maxa marasa nanti an ke lante fofo dambe da na tu nanti Allah a wo kuda kencu kamma subhanahu wa ta'ala. Ho honta muxu Allah a ko mo ŋari ha. Allah a du gundi niya serende Allah hirni de. A na kentu. A na tu nanti Allah tambutu de. A moxo ngabe a none ngabe. A rawa da a na watte jamban kinai. A ra no ra tanga. A na xusa paralysé. A na mungu nan genga. A rawa da a na a golle na xusa bono yime du bane. Patron na, a sehu na bati bana ngara. A rawa da a na problème kita, a do sere na gaja, i na ro kason. A rawa da xalisin kasara xore na kita. Allah rawa da ngana na xusa go jambay kenna toɲa ma gala zame. Yaxunnu hinu hilliya. Tigita ɲaxen ŋa tigitindi moxo sire. Walla manna wara wara mandi, warandi moxo sire. Maxa wandire men poren mini. Maxa soy wandire men ŋa. Maxa sangatay. Maxa roxo. Sere ɲani, daba he, fare he, silame yaxare ɲani. I da kini ŋa jikke ɲa do saxiraxu, wa thalitha. Nga he sikkandi be konno. Hari bona Allah ɲaga. Afrique yaxa wo kara yere. Arna tampiya mboga xa kamma. Arna hammi mboga xa kamma. A do sunondo xammi butumbu yim paxa karne. Jujun to maxa. Soninke yaxare. O raxente jujun pidi. Xay mere ke yaxare mugu de. Kine ke dan ke golle be sukunu sasa gada ko. Awa kesiyo keri tinanti ga hiya gunna mbogu de. A ga watu kat nanti sasa gundu, yay kinan ka kiri go bindani ya, har bindani nan basay. Wo bindani ngendi hoho, an ga na ka go ben koyi, a na ɲiminiya, kaso nga na kara, a nan tuga don ginanga. Ka ke ha, hay goliɲanga, ko bindani, kiyen day, wuron day, kinen pamminta maxa, anta téléphone ne, a watu xa, anta hala tuma yaxare wi halle yimme. Xa do Allah naxa, ken solution petiya ba, a na xibarin keɲa wolinunga, nanti ne yaxun bagandi ni yimme kita, xarantay. A ken pagatiya, sasa ke, i la hikkandini ke yayi, inta xu kundu, har ga maxa sixe yida, sarno ŋi maxa, gina ɲugo ŋi maxa. Ando Allah naxa yaxare Afrique, inta kalle ɲani. An ga tu katta an taxa igo maxa saran konti me adi pew. A hammintanga an do teppu xasey tumbana maxa, xa hariri. I ta xono ade. I muɲini ade. Sabunu benu ga da bakke lagana xotondi yaxaru maxa. Sabu hana lemmu. Lemme ngana ɲagano. A ɲini mun toxo ko maxa. Ke da na wusa wakkile. I yonkin nan toxo ke yangan xata yimme de. An pasangun dayre muku iri toxo xonno maxa. Wa thaniyan, sabu hillandi be ga da bakken xoto yaxare maxa kinan kandi hari kinen ngana roxowa. A gana ga dalla dingiranga. 30 sine. An ga igo maxa. Nan an do dingirande be. An na ko dingirai. A ko tenna maxa. A na kusa tora muyi. Wa thalitha. Sabu sikkandi kasratu ta'ab. A gana gat nanti i ga da golli gabe be ɲa ke kadi. I ga da tampe be tampi ke kadi, imbo ke kadi kundu. Ken na ko saxota maxa. Warabiya. Sabu na xatanni, bire moxon la samaye. A ga tu nanti yaxu ngana bugu, i bire moxon ni la samana. A na ko samuɲi. A na hay taxunu jahannama ngene ɲa kam. Mari karanga yaxare. An gana hamana serebe. A raga daga na ɲaxandi. Sino tummi. An gana illa walla. A ramtara gana hari bagas tunjirai. Suna ware be di, ina xaso. Golle. Kiyen toye. Kiyen tora. Kalle yaxaren tora. Tennun tora. Gubudonun butumbi na su giyandenge. Ngani hamana zerebe, Allah ganta hoto nga kiten noxondi. Yaxarun paga maxa oro Francinu. I ire yaxarun paga ro kadi. Har ke xumbane, i gelle ɲaxandiya. Kummel le mo karangani wari. Gella mati mama xaw jam. Yaxarin cirencu sinoyen bogay. Yaxarin paramparencu faramparayen bogay. Hammin do, hammin do suno. Ana yaxarin diya ɲa bakke, my friend. Wa khamisa. Sabu karagandi be ga yaxaren kabana. A raganti yaxun bagandini. Xasin kubenu kinengi kinnay. A gana tini yaxun bagandi koni kinnaye. Sere ganda wagi kinne. Ana ko sami toran kamma. Sabu tummundi, yagu. Yaxare ɲa ɲagunu, a gabangabe, nan xoto yigonga. Nanti kinen da wara, kenni yagunuwa. A na xusa tore ke muɲi, a do yangan xata ke. Wa sabi'an, sabu ɲerundi, A ga kanna, i ga na bugu koni wuttu, i maxa koni kine kitta, walla i maxa da kine kitta, a ga mboronta ke xa yi. Wa samina. Sabu segundi be ga da bakken xotoni yaxare maxa kinan kandi, hara ga na ni kinen ga hore ɲa minni. Xo, ay mera hoho ga nta maxa. Xalisi he, golle he, pakkillemme he, wakkillemme he. A ken biren cu hay jongini ke kineya. Wa tasi'a. Sabu kabundi be ga yaxaren kabana. Bakke xotono maxa kinan kan noxondi tawhidul danxana xulloxoye. Alla kuma yaxare. An be ga na kiso mberinŋa. Tuge Alla kamma. Maxa duŋe loxontaxunŋa. An kina toxon peti ho haganta sere basharun mimman khalaqahu Allah. An kina ni sere bane, jinna he, malaikanne he, arante i, ay me munnaha, aranta marana, ay me tora, aranta marana. An ga na hay soxobo soxoba, hay hurtena puy, nan da goliɲa kafirinda. An ke ɲa loxo maxa, arawa ɲana, an butu ke ŋa ko. Ken di janaba, ken di Alla ni gareɲe, silamaxu ntali, xa ken ga xasun dugana de, ay toro torono ken karanŋa. Arawa ɲada, wallahi me lemmo ŋa i gella gan cagu. Maxa mire monondi. Alla an da n pinu mara, an kina ma n pinu mara. Xeeri gabu wa Alla maxa na xeeru yogonu ma bono jarabi wu ɲaani. An ken tatu ma jarabi, mani xeeri xoore a hamma xa ke xo ga na bugu yimme. Yogona giri Angola na tigandi kamalen mayego. An ɲi mena fay. A golle ŋa kandi. An ŋa sorane. An nan kina daro. An na ma daro. An na mukunu daro. A gida ɲaxaru mati posi. Aywa. Man na ŋa dugene ke loxontaxu su ken kamma. Do igu bane batte. An bire na ya kitene an kalle. La wallah. An ga nta kacce ke an kalla ba. La wallah. Alla nta xeeri kitta an ga nta ke maxa ba. La wallah. I go nta xa duna yimme da, duna yimme nda yimme a ga nta ke ya ba. La wallah. Ay. Nan di yaxaren le i gu hilli bogay. A ra joppa ɲayi, a na harami. Wala Alla ɲaganda an da me, arna dankana ko kinona xay, a do tawhidi, a do kariye, kan tugi Alla kamma, kan giri taxunu i go ŋure, i ga xa roxono, i ga sangana taxay, xa giyanna daga, wuyu ɲimme an ga ma mulli, a na kutunuwa. Wa su'alu rabi'u. Ke yani question naxatandi. Hati kapalle maɲa ni da suxara domeya, xaranŋenŋa. Yaxiye sino sikki irigi. Lempi ɲankota kenŋa. Lempi ke anda hammi keta. A ti di kagu ɲaxare ŋa na yaxun dabarni birenu. Yaxu ke noxondi de, i na Qur'ana xaranŋa sakkante i ga na ɲi manini, xisundi haqqo. I jingana i bakka, i na xosa Qur'ana xara. Ma Alla ke mani wa ɲana lemme. I ti na ke ɲa tirindi. I ga Qur'ana ke xaranŋa yaxun noxondi ma daga ma daga aljawabu. Wala ti jabe ŋa. Wala Alla ɲaga an men ɲangen da, arna lempinne o ndada. Len cire, a do sere su ga le murini. Nga hillandi be konno. O ga da kebe ro tuwaxundi, an ta daga na sere ga Qur'ana xaranŋa, ken di ɲiray. An do tiga ku senga me, na Qur'ana xara, an ta daga na. Man ni nga ta an ta daga na, ken pe Qur'ana daron ley. Sabu hillandi, nga ta an ta daga na. Yigo, a sera xu nga ro yaxaren kane ta, a do yaxare ke su da janaban kita, janaban ten na Qur'ana xara an ta daga na. Amma famuwa, an ta daga na. Hari an ga yaxunŋa, Qur'ana wa terinkini, xo teppunŋa sehene, Qur'ana wa xaranŋa, an do tiga xusiye ŋa me, ken ɲimme ni ho an ta haram para. Ta haram para. O ga da kebe wari ken ni duwa u ɲa i ta. Allah, bismillah, Allahumma jannib. Hari ken xanna ken konno yaxun kane ya. Bismillah, Allah tanga seytane. Seytane tangango wari jaxana kebe. Xa tiga xusiye noxon xa do xaranŋe. A do an ken katta xaranŋa no ŋa ni ke. An ken katta xaranŋa no ŋa ni ken pakkati. An ken katta kancora xaranŋa ken dingiray. Ken ta yimu. An tampara tirin cegen. An ken katta kanŋa ya do xaranŋa. I ga toxi moxondi. Maxa ken dabari ken ŋara. Tamme ɲa ŋa na wara maɲa. Wa su'alul khamisu, ke yani keso karagalle, a ti talibe ɲani ga xaranŋa tuba. Ina may sikke. Darsundi hirni. I di kapalle may suɲi karay. Misidin jalle mani hirni. Alhamdulillahi, i sanki be sase kapalle be gere Europe. I gere ga xara tuba. A kiɲe Europe wala ke toujours a ga me sasinga nanti kero Europe. I kori sallun callini haqqatinga. I toxi kapameya. Ken kanu yengi, Ala same ngi a jotengi. Awa, i ti mi gana, i daga nan tirni kero xaranŋe ɲa hay meranta. Awa, jabe go konno ken. Ka timpin xa xota maxa. Al jawab, o na ti jabe nga, an ken be ga da xara, arnan xara ke timmandanda. Nan ngar jaga tuwaxu mun na handa, na tuban kon ko imamu tawilu, a do gidan do xono. Do tuba su lew. An ga palma kini rop, warjaxa senne ay na sahay. Na warjaxa golli sabatinde golle ga raga Alla batta. Nga hillandi be kollunda, an daragana farlan calduni ko be koto o koto. Ti tubabu ngollen caw, an daragana. قال تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Muhammadu salle ɲa muminun kamma wajibi ɲa yi, nda duran pakati ɲaray. Alhamdulillah, farajunu wacca, ken moxo taxandi wo. O kota be ga xo lenki, na sallun ka hume, ken moxo ntaxa di xo ganni moxo. Sere be gana golle kita Alla ganta Alla batta kappa, wajaba nga na ken golle wara. Wara puno xon. An gana golle kita Alla ganta juman salle nda batte, wajaba nga na wara. Na ken golle wara. Na famba. Sabunu benu gara wande mana an nan golle ngara. Alla ganta sallin kiti hakkatinga da battenga. Alla ganta juman sallen kitana. Hara gana Alla ganta farlan sallen salli jamandi. Kenga na pasana da. Soxe nga farlan sallen di. Jamandi yogonti sunna, yogonti fardu kifaya, yogonti wajibi. Kenke, ana, a haranga sajina lokali ɲaadi. Problème ndey. Alla ganta sajini me lew. Mangana an kabire ganni ka humey. An daragana. Hinu benu gara wande ma nan nan buri ken gollin dambe de, an na tunanti salle ɲani silama ko ngombon pillandi sere maxa sangatay. Wa thaniya, ho hana be gande mana kele ganane wonde an na tunanti na sallen kini haqqati wajibi ɲani. Maxa Alla wajibin toxono, an pataronda walla an cefunda. Wa thalitha, e sikkandi be gande mana, an na tunanti, an bay ke xasu ngolla ikkun, an bagara farlan jallun ko meru xasu ngolla gebe, an datuma xaso ke me wa kallanga, koni kallenga do juye maxa. Wa rabiyan, sabu naxatandi be gara wa selende mana. An na ken gollinda me, an na tunanti Alla nciro anda, an na ngarjaxa gollenga, maxa yille Alla kutana tine manga, ken mana, ken fisinga Alla xunya. Wa khamisa, fi karagande an na tunanti, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. An da telanna tagandana mbatu Alla kutoyen kamma. Wa sadisan, hi tumundi be gara wande mana. An na golle ngara, golle be Alla ganta Alla batara ba, an na tunanti man taraka shay'an lillah, awwadahu Allahu khayran minhu, kama fil hadith. Sere be gana ho toxono a gallinganda, an na toxono Alla da. Annabi ti Alla ho sagana battendi kebe gam pasay. Wa sabiya, sabu ɲorndu be gande mana. An nan ci me be roga fati. I di goliɲanga, i di goliɲang, a ɲa an bosenga, an bosen kuti, i di kanun toxo, i di kayatinun toxo, a ra traite kutu i di toxo. Wa samina, sabu segundi, an nan tinto dinan dun kono, hado xarangen dun kono, an do kunganaro medi bane, an ta golle de barni golle be Alla ganta Alla batta kapay. Wa tasi'a, sabu kabun nan na kalle simmay nga bonni. Wa ashira, sabu tammundi, an na tunanti sere sunta kallanga mangar jagen timmanten kita, haranga ma harame dabari. Wa su'alu sadisu, ke yani ke so tumunu yaxare ɲani, a si noxo wani yere, an puno siney. I daga na dugo toronu ngari, i do benu ga warjaxe do be kuncu sare, i di me kita. I ke ma sare, a wakata sine ma sine do ho. I daga dugo toronu ngari, i kunna ti ma ho wari. I ke ga tu ga nan ti noxo ɲani, lemme nga dillene, ya na wa yonkene, i noxondi, noxo nga xorno, i kori sare. Al jawab, jabe nga Alla ko yaxare. O da Alla ɲaganda jalla wa ala, arna sare ne on danna. Gilla gane lemme a ga noxondi. Arna biranten bugu biranten ɲi, na kisinten bugu kisinten ɲi, na sere sahanten bugu sere sahanten noxondi. Sere be gana nga ke saharetu, xorna medem. Gane lemme ga hega hanke ɲa gani watte ya gani. Arnan tumanda an na ɲimme kitana saha ɲanganda. Wa su'alu sabiu, ke yani ke so ɲorundinga. Hidi ne gale ɲaxare ɲa yaxi. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Maxa gemme mari naxa. Anda mugu de, i da yaxare tana ka hayi kaptalinga Bamako ani ba. Anda mugu de, pa, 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 para, pata, pa, i kori gemme. Yaxare ke da langandiya, a message ke ma har gillo de, 27 secondes. Awa, i watu nanti, ndema kono ngati serdo sere gana gaja, maxa message xey kattoyi. I de me ke mugu, xa ke gemba ke xeyni kattinga. Yaxare ke langandi, langandi xote. I hanya toradi, i gana tammi toro yaxundi su, i da gare ko, i nda yampana maxa lenki, i nda yampana maxa xummane, toro be gari kita, yelli Alla ga nan tuga tamen toranga. Yaxare ke langandu ko hay kuwa. Keta, hadi te ni ke Bamako, i da kende ngi burusunga. Bawo inta gemme, serenti naxa, gana daga gaja, a ke ngana gaja na wara han, wala, ana hohoda me adabarni, i kana masibonga. I daga denge burusunga. Ma ni ke wa kaptali ke Bamako dono. Anda famba. Kebe gadi la sama honne. A gadi la sama. I da kori yaxare ke walla. Ama hinne ɲandi raga. Len ɲaxari nga bu ɲa hay ama maxa kumaro kinan kadi. Len ɲugu bane be ga maxa yaxi. Xa ken xa ma sahadi kore ɲa hay me kam. I ga na ke wara sasa. I da ho tallan ka usaxe, ncuno ŋa da hamminga. I na kes, i na conseil ɲa murunu. A do duwa ŋe al jawab. O na ti jaabe ŋa. A ti yaxare ke faba fati. I ne ga ke. O na ti jaabe ŋa arna hinne yaxare ke faba yi an ne ga. Ti Allah hinne yurwante. A do muslimu huruncu lew. Ga hillandi be konnanda. An digame ke an ga ra kebe konanti ga kori gemme an da kende ŋe xaburu su ŋa. An da sokollo yimbende. An da essence mbi don taxu mina na almetin presi na ray. A ga na turu ga heti. An xa diga moxo ke da an pakile da tubu da an pakile mpay xo a ken nan toxono maɲo ken toxo kapitali ke. A ken xallo maɲo ke kan. Haranga da ko nan an pakile mpadi an ga na ri birere an na da kapitali ke o kunta ken mutu. O ko hakke be o tu ken bay sasa kundwa. A ro te ne ɲangaja. I kori gemme. An kani bane gano. I su dengi burusu nga sarano naxa. An na kisi. An ga na di bere an ni su taxunda na diga min xa. Wata ke xa ganta gemme. Nga munde xa nca ga ɲana turunga. An ni mena hayta. Khadija ay te ɲangaja. An ke waw. An da ken xollo taxa me an ta daga kara. An da te nen dogono. A fayde. A fayde. An baga da toɲa ko dun ke maxa, n fahamiyen. Wa thalithan, n da sikkandi be kono, n da langandu ku terenka ke, a ga da langa, 27 secondes ke noxondi, maxa raga ti ku langandu wa. Suxe ɲendoro kun konnendi, yaxare ŋa ne suxe noxondi, a da xo sere be waxe ŋa ya. A do a da kun digamu ko butten noxo ɲa di, butten noxon digamu taxa siyenti da. A do, a da n ke langande su kundu, an ga na hari hisiri bana ya ke da, a mungunda ya. Ngan conseil kebe, tigita ɲaxen. An ne gala ɲaxare ɲani. An ɲaxe ɲani here ɲa. An na hari ti Bamako su ɲime kamma. Ken ganta yixa, maɲo ken daga, i su nan duno katangari. Jella ngana kanu i duru kuɲuno. I su denge katangari ni bere be gana me famu. Maxa wara de. Maxa toxo be burusu key, a te na kapitali. Hobe ga ngala ken ko, sabu hana be ngala ken ko. Telungon ta ko ni kenya. E ku be ɲa. An da ken ni burusu. Ke wa kapitali, a ken xani xirise. Wa thaniyan, sabu hillandi, yaxare ɲani, alamponte ɲani. Semben day, xorompinniya. Wa thalithan, sabu sikkandi, abu teye mo ga dallanga, a do dallanga baneya. Yaxaru ngari kunda kinanun kana, kinanun manu ka. Manke meno ke muku. Wa rabiyan, naxa tandi be nga tan na sagandi, ndi mama jeni ke. Amano bure kitan balle, amma ti de, ide wandi yo kata bange. Wa khamisan, sabu karagandi be nga tan na maxa wara, xo yaxu kero moxo. Sabu tummundi, amma di fa ben fatiya. Anya ha ha bay sa. A kama ɲigo ɲanan, a habanan, a kinanan, a ra ɲigo ɲanan. A gida ɲigo ɲanan. Wa sabiyan, sabu ɲerundi, masha Allah la quwwata, hari ke yaxare gelli ga ɲaxi sere tanayi, an tanke an ne gara me, an ka hina gida ɲigo, an nan xawana dema. Wa thaminan, sabu segundi, an gana ken dabari su, ne yaxare ke saga Bamako, ni toxo me kamma, walla an ta te ni kenda ka hay burusunga, i su ɲime kamma katta ngarni, an da hixote boga kamma. Hixote ɲa xa kamma kun, amara gati ya ɲa toradi. A ga sere gana hixote be gu muslime kamma, Allah ga wa hixote ba kan kamma. Wa tasiyan. Hi kabundi be nga tan ne xare ken na maxa wara. An ɲi me ga da ma ali halan ko moxo be. Maxa ma jidi, maxa ho ka hama da ngani hammin no hammin. Sabu tammundi, an ga da xare ke sagandi, an ga da ki katta Bamako, i su ga me kamma, na baraje nkitta ke ɲani. Nxa hajun na baraje ke ay bene. Ya ki xaru yezuwa. Aha. Ngalla mundini ya de. Yo, hara gane be na xalisi kininga, nta balle. Be ni nema duwambo, na raga na duwanda, xa muri honni baraji mundiye ɲa. Ngana ti wacca ke xare kuna na to xa kara burusu kiri, te ne ke bana dore, ngana ngan kura se kei, nde ho kita kendi. Xandan ke digame, Allah gana ke ɲa sabunga, an go se xare ke mun lingutu, an da ke ɲa Bamako, i su toxo me kamma. Walla man da te ni ke wutu, an da ga ke ɲa burusu katambi lagarini, a sonde ne ki haga murotinga, haga kontani tinga, gella ma duwinda, haraga ma duwinda, na baraje kita, inshallah. Wa su'alu thamin. Kiyani ke xexe gundinga. A ti gina ɲaxa, a xeexare ɲani. A ti baka tasara. Dibe ke a toxondi tasara. A di toxondi jammun ko, a ma jare kunga koni. Tasara ma baka mali ay ndatu. I ga daxan nan mana mancu ɲaga, i na la samay xote do hamme xote a di, a sunan duwida. Malla ni kisi duna yagu ndo laxara yagu. A sunan de na ki ko a hamminde, al jawab. Wala Allah ɲaga na gida ɲaxaye. Har nan kisa njoti hinnan kanu hin. Har nan no ɲanganda. Na bugura ke ɲanganda. Solution po sirenga Allah ma arna ɲanganda. Alla ni jawadun karim, اللهم يا كاشف الضر والبلاء. Alla ɲa ni toora mutundana. A ɲa nda Musa di soron kisi Firawuna yi. A di soro. Alla ɲa nda Musa sa kati ma. Alla Yusufu, a do haaren ga hateme, a ɲa ndi sa kati na ɲaaga Alla. يا من لا يرجى للفرج إلا هو. Soron ga nta kamane be jikki nanti a li toora ŋura ga nta nke ŋa Alla. Alla yella ŋa na toora mbogo an da nke komo yaxare kamma. A hamminte, a kanunte, a jotinte. A ra jikki ŋutu kattoyi. Nanti daxa gi sundu wida. Alla ga xibaare be, o kunta haratu, ba ma ko. A ga ma tu o nta tunu. Xanke ŋa Alla honta muxanŋa. Alla ga kebe de a segen dadi. A dangi nda ya xo ŋa xo tarfata ayni moxo. وسؤال التاسع. Ke yani ke so kabundi. A ga yaxare ɲaani xadi. Wadi wawu murru, le ɲaxaru ŋa bu ɲaani maxa. I kine yaxuwa. Moyen ti maxa i ra gi moxo laga nan xoni legindi ni baga sunun xobo. Isaxa xoore wa France. I jikken ni ke ɲa yi Alla halle. A ga na ri vacances ŋa Bamako, a na haren ke yanandi illi. I ga na munni kine kinana bara na ti inta telle. Sino segi lenki. Amadu ɲen daga. I da famu nanti kina ken pay yagu ɲa murnu i da. Bawan a kenta ken maxa nti de mana. Kebe gi de mana ken ga na ti li Bamako na ti inta dangana. Al jawab. O na ti jaabe wona Alla ɲaaganda. No yendo wase, a do maxa gemmerna ɲaaganda wa faniya. Ay landi be konna nangana hinu ko bon yelli kundu wa ganani. An kine golle ke ma ke. Bo daga yimme ɲaana maxa ke. Hara gani ke ga heti, yaxaren na xosa toxo burusu ke ni sino 10. Ama daga har yo do Bamako. Gana ti wara, i harni bugu ine gano, i harni bugu i haba tugunne. A wara ndaga, a xanda gi xo tullondo honne golle bakarni. Sellande, ɲonŋe, xolla wanki, wankinde, a gunne, a konti manga tampi. I harni ɲaxandi Bamako, i harni ɲaxandi Xayi. A wara ndaga xana hankon xiri honne. A xo tunnaro honne. Ande irni magara jaben katu anda. Surtout ken keme lo juru xote. Xibaren ke ɲa ŋollunŋa indi gamada. Ana sappen jon kon toxoy. Nga hillan sikka dibe kono. Ngi haydo wa ɲimme xote ke ana ngara nan daga. Amma nga do Alle ɲaxare ke kara ke be, yaxu Alle ɲaxare ke moxo sironde. Ke, bo ke ken ne wo, an jaxa tugunne, an kine gana hari bara nan daga Bamako. An jaxa tugunne, ma diga ndoro ko cuko e xasinugu. Ani xay katta. Ma ken din daga sikki nga manga ni Bamako wa. Jene ko xa pake nan tara ken kone. An kine ma dunge, an nan daga sagata, a gande ma nanti kebe, ana kine daga no katta xa kare ni halanga. Alhamdulillah, an kan nan ke ti problème o. Wo de man nan nan ke maxa. Alla wa maxa sa ya ma, amma wore wa maxa. Sere be ga na ɲi ho ho anta kani anta halle. Lanka taga o misili ngaja. Ay, kanti alhamdulillah. Amma ga yo France. A ka tunu nga maxa. A warni vacances nga. A pare nan di wande mana. A bere bi jexina. والسؤال العاشر, ke yani ke so tammundin. An gi daga na pasi liti kattan. Nan ganna wi sammun. Anda kin kukseri. Walla ba da kai katta kukseri ke me daret. Kukseri ke kota tagali. Ko da yiga. Haga ma yamba maxa laxara kota, ana xasi ke sagana kuy. Ana sagana ɲayi ba, mana sagana ngidayi, aljawabu nati jarenga. Gella gana yi xalisi ke, pasi ke. An gida gana kinanga, amara nga tammoyi ada kinanga. Ko ki seri na sagana ɲayi, parce que a ɲa honi ke to. An gida fofe. A gana kinanga, an gana ro ni tuga, ama ken kinanga o. Bo ken pay tammo ɲa. An ke maro hinanga tugana. Masha Allah, la quwwata illa billah. Ken di maketa, ko kisere kena sagana ngida ke. Bo an gallo wa canga ngulinya, an pa pasi sagana ya. Ma kundum beya. Keta an maxa ro keta ko kisere nga taxu pasindi. La gara ko tana sagana ngida yi. Bos kam po ya ngida honi. والسؤال الحادي عشر, keso tammundi baro ba. Keso tammundi bananni. تزوج زوجها امرأة بعد موت زوجها. I kinan na yaxare go yaxare ke kina fati falle. Soninkara na tara sagandi. Yaxarin xore ɲani, a xaso. Abada ma sare. Awa i kina hagadi ku ɲonkilli karanga do ke ɲaxarin xasi ayde. Kada texen kutuya. Hamminti maxa. Nanti ke da mugu nanti. Sere yaxaren kina gana fati, sere be gana yaxare ke sagandi. An gana siro katta ke ɲaxare siri. Alqiyama xumbana yaxare ke ɲana ɲaxalle. Awa i kina haga mali ke digame ayde. A xosa mungi kunga keta. A xibaren cu hay ke yaxare ya maxa. Yaxarin xase be badama sare. Nda famuwa. Yahay ke tampiyen. Al jawab. O na ti jabe ŋa. Ar na hinne ke ɲaxare kine. Ti Allah hinne yurwante. Hada muslim huren cu lew. Wa thaniya. Na hinne ni be kono. An ga da hinin ko moxo gilla ganay kunduwa ganay. Ke moxo be kunda an ga da ko anta telle. Ke ni toɲaŋunde ɲa. Yigo, maxa ɲaxen toɲa. Yo, tonŋu ɲande, yaxaru ku ga yigo nun ta munda na sagandi yaxare kahiya. Ku ɲaxaru ŋa di, tube, inda ɲemena. Xa yigun xawa di, i ni yaxun toɲa, ti sagandi yaxarun sabu. Magar ɲa ko duma ɲa xanne, an na simana ke bada ke ma yaxare wari ya ganta ke yaxare ya. Ganni ke mbiro bangeno, yaxarun ŋa, yaxarun ɲi sube go konno, i ga tini i go ni jambande, yaxare ni tuŋaranke. Yaxarun ɲi ke sugunu ganni, berandi, i go ni jambante, yaxare ni tuŋaranke. Nke maxa i suge ke, i ma faham. I go ni jambante, yo, kiɲe, yo, kullu ɲan, kullu ɲan. I go ni jambante, yaxare ni tuŋaranke, i turu tonŋu ŋa yere. I go. Ɲimme ni go ɲayi. Allahu akbar. Cheikh al Kabiri. A, ti malla ke wala keto. Yaxare be a ɲimme ga dan puttan pollade. An da hina tu yaxare. Hayina nalle munca. Kinda yaxare go sagandi. Walla i ga na maɲu kinci ga bana ŋutu. Fonu kunna kono ka igo. Ndanda ɲaxi sasa. Igo ngara. La ilaha illallah. Kelle mine ke. Nke kenta tu wa nke. Kuku ɲi, no, sere nga ngara kondo. Yaxun dogo ɲana ngata. Allahu akbar. A ga xo yaxaru yugonu xa wodi xa, kine nga na fati sere ga ni sagandi. I xa ga ma kori yaxaru kubenu ga ni kane, i ɲa kuɲa xadi korna me nga sesi nga intaray. Kenta xawa. Ken ŋa hara ga ne kuɲa xaru, yaqile ga ma ɲi suxedi. I suxunu wa de. Wa thalithan. Nga yi sikkandi be kono an ga tan kine ti nanti yaxare be kine ga na fati. Sere be ga na ke ɲaxare sagandi. An ga na siro katta i su. Xumbana ke ɲaxare, masha Allah la quwwata illa billahi, a to xa ɲamaxa. A di yara ke watta gaye. Ay me xote nga tagaye nga kagine digame ke. Mbaga sikkan ke mbe ga digame ke sagandi, gellan xay me ga nta kapiya tagaye ke kamma. Tagaye ke. Bo haga ne nginda xo est-ce que ara ken ko ba. Awa tagaye nga, a digame nga tagaye nga, ay me wa tagaye nga, an ke ɲi me wa kapiya tagaye nga, nge me ga ma sigire saza, nga wa kapaga tagaye ke, o na ɲi imuna xati. Har ken digame ga na saha keta. I har kuma ga an ka cenga, an da sino gata kun kai. Kumbe digamu wa. Nga hina katandi be konna ga ma sanji an kibaren kinya an ŋoli nunga. Indi ga mada. Wa su'alu thani ashara. Ke su wo tamu no hidan nya hay ke. A cino Europe, i ga gole ɲanga Europe. Shefu be ga gole ɲanga, shefu be gi magano. Alhamdulillah, tubabu ɲan. Alhamdulillah, a silama ko. Ma ga silame yaxare ɲaxini Maliye. A da yaxi. Digamun no ŋuri dana gata soxiye Baxara aye go hasare. Alla ga ti at-talaqu marratan. Ware ni ta hillo. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. I ke ta dangani ke aya wureni. I go ngani yaqqe ngana tafana. A da sagandi. A da wara tafilla. A da sagandi. A da wara tasikka. A da daga sagandini. Ma da yigo tana na ɲaximi. Ken na lo tay. An kiɲeyi. Ken na ɲilla walla. Ken bira na illa kata wutu. A ji tubabi go gati no. Aya ke woyoti ke. Aya ke wureni ya. Sere ga na yaxare yaxi. A da ken yaxare wara. A yille yaxare tana yaxini xadi. A da ken yaxare xa wara. An taxa telle a ɲaxi ma laxara koto. I da hay melo yere ya. I da liburon koy a Faransi maɲi me koy ay. Xa kora famu. Al jawab. O na ti jabi nga alhamdulillah rabbil alamin ala hidayatihi lil islam. Da Allah tiga gara kanda katta silamaxu. O da Allah ɲago dada sabati dinan kamma ma kalle nga no ɲi kota be fane ga fe. Wa thalitha. Nga sikkandi be konna tubabu ke ma aya ke famu. Ala kebe ko nanti aya ŋurani kenya. Ala kebe aya ŋure. An ke ngara kebe kode, mana sahante ni kenye, aya ke mana. Aya ke mana ni kenye, awre ni kenye. An da famba? Wara be yani nga daga tani be konna, nge dura simma, an ga kati ke aya nandi, at-talaqu marratan, nge dura simma, ngara simma, an ga hobe konno, amma ka kenko. Aya ke hasere ɲa ngane go dura gana, a yi la samana. Sasa, ko an ga na ko moxo be sasa. Nanti sere ga na yaxare wara tahana. A da wara tahilla, a da wara tasika, a da ntaxa sagandini. Ma ɲaxi yigo tanayi, allo tayi, an kiɲayi, ken di ma keta, ken na wara kata wuttu. A ga na wara wara yu sikki, a da ntaxa wuttu, a yan xati at-talaqu marratan. Wara ni tanu hilli bane. Ngire simma mbay diniya, e mani fo ni tuwano ngatini, sere ga ni yaxare ngara tanu sikki yani, a ra ga ntaxa dagana, ana yaxare ke yaxi, ma do yugo tan na yaxi, a da mpateme. Alors, Allah ken xati, wara ni ta hillowa. Na simma na ken do wa kono. Na tanda ay, Allah ga ti mare ni, Allah ga ti wara ni ta hillo. Diga me ke he ke ɲemene. Wara ni ta hillo, ay ta sikka ni nga na da bari ta sagande ndaxano. Xa, an ke daga karabane ke ko. Alors, tubabu ki ma jo kenda. An ke lo daru. Sere mi laga ke, bene sere mi laga berne hena, kambiye ɲa sera. Wa su'alu thalitha asharat. Kesi wo tammundi yani ke aro sikkandi. A hore ga na ba sere a giji ɲinte, a giji me, inte be ga bakka a giji menga. A wa telle a ni wara ba? Hara ga ni si, walla ma ta a wa telle ni siya ba? Munguno a ke su ke moxo ɲimbe hina. Xanxa kumba lumbe. Al jawab, na ta nangani jabe nga. Naam. Giji ɲinte a wa telle a na si. An da lingan. A wa telle a na wara. Yo, bo dalili mari. Na ken xibare ko. Dalile ngari indu be no xibare itu indo ɲa. Sinxe, dalilu li sere maxa si, a wara. Nuxu ɲinte, dalile li sere na xiso gana gillo, a na ɲaana xo musinne. A do an ga na minni, inte ke maxa ro jindi. Feqi ɲintu, inti mbinnu, i go yaxare, dalile ɲali nan doni si, o maxi toxo duwa. Sunanda ken kaba, segeɲanu ni kutu. Anda diga men pamu. Xa ga na kumputu, kitti ɲinte, giji ɲinte, noxo ɲinte, inkolla ɲinte, an ga ncugande. Dali ganda i wara, kebe gan kotota, i maxa mexe, surtout inkolla ke, a maxa gabo, ma ga na seraxu ŋiyambo ganga, ma ga na silamaxu ŋiyambo ganga. Giji ɲinte a ga linganda i si, a ga linganda i wara, hekku ɲintu kun ciniya. Anda ko amba? Xalas. Soronta bana, yogonu intugume ɲani, fatentu yinti inte ɲani. Yogonu xa heti intugumuwa. Kenta hoho torno, an ga na yali hala sudi, pakkille mende, wakkille mende, i gorno yaxare. Yo ma yaxaren de. Yaxaren kendu, inte daga bakka yaxaren paten. Gana boga anni bakkayya, anni sini bakkayya. Yaxare xa do gije ɲinte, o giri min naxata. Ana yaxare ɲa giyan bakkay. Hari suhe, hari igun cuhe ngana bogu yaxare nga. A daga na kutu bakkay. Walla yigo, yaxarin cuhe gana boga. Xo yaxare sasa, sinxi kusa boga nga. An ga do di sinxi siye maɲa. Xa yaxare be sinxi gana boga nga. An ke na siniya. Kombo, a gana bogu yigonga, mi ga dinko, a daga na ngo peri anni bogu duwa. Nima toro be nema wala Albani fatawa nga, rahmatullahi alayhi, nan da ho sire, ani toxo kundu bo Allah na daga ko, Albani ja, kun ga na toxo kundu kamo. Igo ga do kombo, yaxare do sinxe. Nge ke ma Cheikh na ke nge bamu. Kun ga na bogu sire nga no peri na bakandu ya. Parce que anan kuma na hi gore ay. A na ɲigaxu ɲa giyan bakkanga. A na yaxaraxu ɲa yaxaraxu bakkanga. An da fam. Wa su'alu thalitha, rabi ashara. Kesi wo tamundi mpado na xatandi. سمع أن نظر الرجل إلى عورة زوجته يورث العمى. Ti kena mugu nan di seren di kagu ɲaxare ngana yaxun dabarini. Walla hari ganda yaxu dabarini. Yigo ngana fayi kati kagu ɲaxare lawranga, kati kagu ɲaxare ɲaxaraxunga, a na finkuɲa sabun. Yigo sugi yakke ɲaxaraxun payini. Ide mugu nantana finkuɲa sabun. Ila hine ken digame ya sahabanda sahabaraxuntu. الجواب, jabe nga, هذا الكلام غير صحيح، بل على الحائض. Ke digame xa wa tagaye. يجوز لكل من الزوجين النظر إلى عورة صاحبه. Yaxallemon pille daga bani be sumpayi kati kapalle mallawra. Yigo, a daga na ɲaxe lawran pay. Yaxare, a daga na ɲigo lawran pay. Aishatu hadise be gari, radiyallahu anha. Nanti badama annabi lawra wari, na simbare nga mamungu. Hadise ke me daraja nginun taxa day. Kano hadise sahandeya. Ken bari se gana hari saha. Kenda annabi jikkun siro ye ɲa tallan koyi. Ado annabi yagun pore. Xa ma koy nanta kabe. Dalle be ga yi nanta daga. Higon nan pay kati kagu ɲaxare lawra. Yaxaren xa nan pay kati kina lawra. Parce que daga me ɲan kitane tay. A ga lasili ngani kebe yaxallemon naxa. Daga me nga, igo nga daga men kitati kille suyi, a daga na dabari yaqin. Yaxaren xa ke moxo bane. Ma dalle ngani hobe nanta haramun tendini. Nan jaxure yaxaren batte nga wa ini sunnoxon. Nan jaxure yaxaren batte nga halle sobe mbogura dalle ɲaɲina ku haram. Xa gara ku hutu. Fofo dambe nke nga Alla menteni نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Moxo ndambe suwanga daga men kitta ɲaxe nga tayi, a daga na dabari. Magana tiranta moxo be na de. Anke ɲaxare xa be gani ke moxo bane yani. Ke yani nga ta daga na me haybe ungari. Ado hadise be gati, احفظ عورتك إلا من زوجتك. Alla wuran tanga, sere maxa wara ganta ɲaxe walla ntu mari yaxare. Anda segi famba. Xallu Jabi rahimahullah, وحل لهما حتى نظر الفرج. Xallu Jabi yaxan lemmon pilli, hoho da gida har na me kanenu hay. Anna yan xalawulin sara hanga yere. Nci kamani mannu da, manda ken bari siya wariyo. Ngana yan xa xallu yere, na woni ncara an ba yere. Da hadise go ko nanti matati konti, sere be nda i kagu ɲaxar lawran bayi, ana fin kunya gene, anna saraha ke hay, ara ko nanti hadise ke mawdu'u ɲan. Nanti hadise ke, ama pongin kutu, awa tagayen. والسؤال الخامس عشر, ke su 15 ɲa hay ke. I kinanda mundi maxa nanti gana fati maxa yaxi sere tana i halle. I xa da lahidun kinay. Kine ke fati. Kinen fati falle. Yaxare ke kuccenga dalla a hataji yaxu. Igunga murunu na kine ke lahidun coxi na lahidun girni a xota maxa. Are ɲigi xoron pilli xawana kun xa bara sere na mundu. Nanto manta yaxini sere tanay. Ado papa ma hati kenga. Aljawab. A sasa ti, ire mu kugum bimmi kanu. Koy gana kine ke lahidu ngirindi. Ma hoya Allah bange ma hontiya. Ke andi la sama aljawab. Wona ti jabe nga رحم الله الميت برحمته الواسعة. Arna hinnan kine ti Allah hinne yurwande. Ado muslim horencu lew. Wa thaniya. Ga hilandi be ko nanna, a daga na ɲaxi. An kina ke lahidu, a daga na girti. An gana ke lahidu girndi, pakkille me do wakkille men tanga. Yo. An ga dunga dangani xa na lahidu laga dangani xa an da sirondi. Bawa an ganti ay, xara walle me. Xa an ga tarangani awa, xa kisi xa ma ware me. Allah ke ɲa kenga da xollonta xa yimmendi. An ke lawangoy kutenta xo ta ke lahidu. An taragan. Ho, a ragan na ɲaxi ho hontanga. An kina gan nan palasi kay, arna ala, an ke ɲagan fati a kane. Hari xa gana ke xannu yetuwa. Wallahi wa yaxi. Yaxi. Fontanga. Yaxi de, an na maxa daga Allah kutu. An da tellalle mukuda ina ngalaxi yere, man na lemme xara xerono ki xibar nanta ma maxa sage. C'est pas normal. Ala keso ke noxo karankan keso wa. Europe du gane honne ke nga d'accord. Kawo karangalle munu ga benu ga sare yere. Hondon kollon do sommin kollu ɲimmendi. Lemme maxa wara keni. Xa gara kene bartanga mamulli. Xawa xa maxa tan kitta. Ala ganna ɲaxi fofo ndan. والسؤال الثالث عشر. Ke su wo tamulu ɲani ke ado tumundi keta. A ti garo i kine garo tiya sina hana be, sunxasu hana. I gana suguri, i suguri halle, i tiga xusini. I tuwaxu ma ɲayi de. Nanti xo suguri halle tiga xusini nta ɲa, i tuwaxu ma ɲayi. Sasani ke degana, i gana mugu, kawandano nga digamunu, a kanuyen kusariya, I ke di kiine su tuwaaxu ma ɲa di. I kunda simma, xa ga na hari suguri. Ille ŋa na kare fara bire be yani xa ga an dara ga na xanki ɲeme. Aljawab, o na ti jaabe ŋa. A ga ni xa ga suguri hane. Xa ga suguri hane ya. Xa sugurin do fajirin naxa, berangi naxa. A xa ra honne moɲon kono. An da ho toro. Xa ga ni xa ga sugurini, xa sugurin do fajirin palle ho ho ga nta xi naxa. An dara ga na xanki ɲeme. Xa ga kumi xa kuma ɲa tuwa. An ti xa ma ɲa tuwa. Fonta xay. Tuganden ta xay. Insha Allah. Allah nta xara ga na ta. Wa su'alu sabi asara. Ke yani question 17ndi. A ti yaxanne ɲaaniya, i ma yaxi. I go sundu hayi, i go sundari mundu ken na daga. I go sundari mundu, a ga ni wari, i daga na mazala, ken ga na daga, an ta xarini. Ndronga diga mendi. Modi yogo wani kundandi, Allah wa yingini, i ke magiri nan daga modi ke sagatan. I da gemu kille ɲa i kota yego. A ti dangani, an ke elemi ina mugu nanti kinen tamma i ti ha. Ina mugu nanti yigu ŋa bakka da ŋa xa be ga nan toxon ko a ga na ri xanda me wari a ga na ri ganta a ti ha, an ta xarini, a ti yobo kundu ɲa. Yo tangana ta wanna ri ma. Itte yi maxa sahara yi maxa ina kinanga. An ga wankinai. A ga na giri Allah baraken ŋa, insha Allah. I go be ga na ra mpaya, an ta xa telle, a na mundu no. I ma daga hina de, i ti nan taragana, ni gano ya tirindi. Aljawab, o na ti jaabe ŋa, o da Allah ɲaganda, arna ŋar jaxa kina sire. Ando yaxare suga kina murni. Na xa wari jaxa kina siru xawancanu, kinanu benu yaxu nimisa gantay. Wa thaniyan, ga hidani be ko nan ŋantindi ti Allah, maxa daga ke go bang. Ke modi maxa daga bang. Manni ŋa tan nan maxa daga bange. An ta tella an dan xidi. Fo ni wo ɲani. Wa thaniyan, manni ŋa tan nan maxa daga bange. On ta tumani saharin nan men amara. Wa thalithan, mani sabun jinga tan nan maxa daga bange. Jaran nana gabe, jangiran dogo indi yar, indi jarna, ini gana. Surtout yaxaren torompayen nan yew. An daga ke bange tana ko sampakile ɲaxa mamma. Na daga tanda, ina danga hidiro heti, abo kunda. Rotini me, an nan ɲanki saharu ku yimme, i maxano. Na xa torompan new, na xa hawjan new, na xa haqilen payi an new, na xa yolandi an new, na xa nene an new, na xa kita an new, saka jarandana. An ga na hoho ko yaxaren da sakkaya. A ken payi do haju ke an jare. I korotu, a katumunu korotu ruwan. Ha korotu nuwa haranda ngelengi. Yaxare be be lega tini kena i gondu, ken na ɲa Allah gamande ma, i ri hajun na baranga. Hari yaxare be yaxun ga na bogu, kebe suga du xencena nga nanti wa murnu, daga mpaju. 15 waro turungu ɲan. Xa na ɲi an ke tatu. An ke maxa ke hay murnu, manga xorti. An ke ga na tunu ken da ɲi, a ra tawara yaxini. Maxa da ke go sagata lenki, maxa da ga sagata xumbane. A ga na harexe yanga maxa da. Xanda ille gemme maxa da. An calli gilla ga, o in callen ka hannu maxa. An na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala. O ga du wanda, ke da ga senne kamma, ke da ga gore kamma. A suti amina, an ken damme, damme, damme. I gumbi arnane wanda xada. Maxa daga sire wo sire sagata, a modi ba, jinnan xarangana ba, xomban xarangana ba, nanti nan xaranga kudu an na kine kita. Ya kini jinna ɲana ngane pakille me do wakille men tanga. Ama gola mo pahamo. Wa su'a, kene watana ngana an na li wuro. Wa su'alu thamina asara. Kesu wo 18ndi. A ti kinan da Allah terranga sino tumme. Lemmu nga maxa terra ke a ga no gube. Ma do yaxene terano woni kili ba maxa tu. An ka kullun ke ɲayi de. Sino tummi a mari sagata. A lemine ɲaniya. I da mun da maxa nan dalli. Lemine ɲaniya dalla. A ga ntarni xa ni kaccen ken bogiya. I ni me kita, xa be ga na xa ni me kita. A mi jaabi. Tirinden de be gi maxa i dan ke digame kulli ga na ko. I da harame ɲa ko here ba. I dan ke digame konne mbaramun de ɲani ba. Al jawab. Na fana ngani jaabe nga. Wallahi ya garo ku question ɲogono, ah? Hinne here, an butte ɲa, an butte ɲa mbakka. A ga xo an butte nan penti. Man ni ngana kenko. An ke ɲi me tunu, i wa question go ritini. An ga tunu ka kat. Nanti i da tonŋu ke wari xa kat. I kori tonŋu ke konnowa. I na i lanke en pakati ŋutta maxa i nan tirindi. Ando Allah naxa. Ke xare ken da nanti ke digame heti harame. Ke xare do Allah na gadi xabura. A ken ta tuba nanti ma digam buroy ko yere. Sino tummen ki na mari an tarini. Liye moyen ŋa maxa. Anti liya mari. Nan dangan tarni kune kaccen kiniya. Ando Allah, an ken tat nan tamma digam buro ke, an ken tat nan tamma digam bure ko yere. Mbaydo an ga ti manda harame ɲa ko ba. Ando Allah na gan ken ɲimme maxa. Anda harame ɲa ko yere. Anda digam bure ɲa ko yere. Wallahi an ga tu. A ɲimme a tu kat, nan dandan ke digame, harame heti, digam bure heti. Xa problème na min nan paga de ke digame ko wa, a ma giran butte. Xa duro xoto. Yaxare be a ga na ŋatu, nan dan kina hammin ta xa maxa. A sangana tanga, a da ɲaxo teppu xase, a da ɲaxo lamburi xase, an ga maxa nta maxa ba sumba nan ma, an di halle hayinan, an tan téléphone ne, an xanu yo ho ho nta xa maxa. Gellalla ganta ɲaxun bagandini, taxu an na muɲi katta Allah billa garini, xa duro xoto an na hanken kino kuyi, o nan katu a taye minne. Hanken kinoyi, on katu himpene. Kompen palanteri ŋuɲi, pinetiri ŋuɲi, hanken nallo, on katu himpene. Beran bagando kane, o ŋuru. O wara, haqqatin na maxa bono maxa, ke sogumu ɲa hawdu kuyi gabe, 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 abiyon laganti wuttu. Bo ke son dange maxa. An ga tu kat an kine golle ke, nanti golli sire heti. An ga tu kat nanti ke go hammin ta xa maxa. An na munda maxa gantarni a na ŋara. An gen nati est-ce que an na harame ɲa ko yere? Mani harame? Tiyata Allah sameta. An gora ɲaxun bagandini, an ɲigo mararini, an tan munda, a hammin tan maxa, ken kuna Allah ganta karni Allah di. Na Allah ro ke yigo botenga, a ne ŋara jaga yigo tanai. Allah ra hoda kenga he, o ku ku mulli ŋara ombiri. والسؤال التاسع عشر. Ke so tammundi mparo kabundi. A ti bira gabe, simmay buru ɲallini, simmay buru. Inti simmana katta, ini simmana katti yimme, simmay buru. Dina na mani ko ken qal jawab, ana tange murno Allah ita. Tange mundu Allah yi, anan tanga, simmay buru. Sere gana hibure simma. An ga ma dabari, junubun tanga. Xa, astaghfirullah, ngonne nga bon. Tange muriya nga bon ni gelli setane. Anna kisi simmay buren cimmay. Anime? والسؤال العشرون. Kiyani keso tummundi. Keso tambillandi ketake. Ngati tummundi. I haban fati 2020. Ire ɲigu karagi. Ado le ɲaxaru naxati. Ado yima. Adi ya toxo. Kayi go wa maxa. Yo, ka ke do wa sin tambunu. Xaso su 35000 kamo karagi. I gan xawana ken taxandi mo xobe. Be su gan xawa haqqe be kitta i ha yumba yereya. Al jawab. Wona ta nangani jabenga. Arna hinne xa habay. Ti Allah hinne yurwante. Ado musulmen purencu lewni ɲangura. Wa faniya. Nga hillandi be konno. Xaranke taxandinde ke haɲana xa maxa. Abara taxandinde ya de. Bawo xaso su ganda alu wasila ga xaso su ma gana taxande. Ma kundum beya. Arina ala to. Sere bane gana fati bakka gadi. Xa gana taxandini. Ma gana ken kaman xarundi taxande kediya. Xana xallen kina xe ma xandan lemmon. Kenya na kukurinda moxo to men. An xawa ka kena ngagi an kimeya. Xana taxandi bane be suni xallen kisa. Ha, xa gana bane nanti xa toxo kundu a basu nday, xa ɲana xa baxa, a bara taxandi ɲa yi de. Arna la to sere gana karaba ka gadi, a taxanga hinna xe kedi de. Xa gana taxanda gani kebe wutu a birantaxu, ana kin wutu a gana kina xe ma xandan lemmon. Wa thalithan. Ga sikkandi be kono ke xe, o gana taxandini, naburen cabine sado tummiya. O sulu sungume, sere bane yani, a ɲa gani xama. Lemmu ngari bane, har lemmane ganari, saxena taxani tumundi ɲa wutu. Faramatu lenga bolli. Nabure ke sakka sado tummiya. Saxenna sara bane wutu. Sara tumundi bane, ana bane wutu. A toxo karago. Xayi ngollo ko hay imu tammi do naxato way. Banti xa kulle ɲigu karaki. O ndere ɲigo su kontene soro hilleya. Xa ɲa tammu. Le ɲaxaru mi naxatu. Xayin kollon payi soro 14 wa. Sado kargiyan toxo xa maxa. A ra na taxandini xay, fihi tabayunu. Tabayunu ɲana xayin kollon do xa sadon naxa. Xayin kollo ku haqqen pe 14 wa ba. O hay masi ala ke la sili. Tummu. O hay tummu a katta 14. A na daga saha 84. A ga na saha 84. A ga ma, a na sada bane wutu. Sudusu. O na katu 14, a na daga saha 14. A ho de pente xa ga na sada 84. A ga ma na sado 14 a wutu. 84. An ga na sado 14 bagari, a toxo 70 sada. Xa ku lenyugu soro karayi, lenyugu su sado hilli. Lenyaxaru ku soro naxati, lenyaxare su sada bane. Ken bire ke ta, xa xalisi ke, 3605. A xa ma xalle, 6000. 83, 30 a do santimunu 3. Ndo ŋindi, 6000, 83, 30 a do santimunu 3. Non xura, xa ku lenyugu, lenyugo su 4314, 20 a do santimunu 4. Lenyugo su, 4314, 20 a do santimunu 4. Lenyaxare su, 2172, 60 a do santimunu 2. An da famu wa? Lenyaxare su, 2172, 60 santimunu 2. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.